Привет. Сейчас подождем немножечко. Хочу маску поставить. Так. Ну, слишком, да? Привет. Привет, моя. Ой, что-то я до себя не похожа. Меня слышно, да? Привет. Слышно меня? Голос слышно? Да, да, очень хорошо. Так, масочку выбираю, чтобы быть красивее, как говорится. Сейчас найдем что-нибудь подходящее. Ой, что-то совсем. Давайте без маски уж прям, да? Вот. Как говорит, естественная красота. Привет, привет, привет. Тохсанон, как дела? Ой, что-то я все равно хочу маску какую-нибудь. Уходи. Киска у меня гулять хочет. Спасибо. Новые наушники, поэтому я не знаю, как тут со звуком будет. Но пока так, да, если что, уберем, если будет что-то мешать. Как дела у вас? Да, надо выучить якутский, шучу. Привет, Уля! Свет не очень. Хорошо, привет передам. Так, сегодня встреча у нас получается спонтанная, потому что планировали в Zoom выйти, но так как многие Zoom не установили, здравствуйте, здравствуйте, придется сегодня вот так вот попробовать Инстаграм, а когда настроят все в Zoom, то, наверное, скорее всего, будем встречаться в Zoom. Привет. Сегодня у нас будет несколько встреч. Я подключусь к девочкам в прямой эфир. Если есть вопросы про Атоми, задавайте. Предупреждаю, что в некоторых моментах я буду рассказывать на якутском языке, потому что мне нужно разъяснить нашим партнерам, да, суть работы. Если возникнут вопросы на якутском языке, то и, соответственно, я буду отвечать на якутском. Привет. Привет, Валя. Привет, Марфа. Привет, девочки. Надеюсь, сегодня будет доставка в Якутске. Христина будет доставлять заказы. Она сейчас уже скоро поедет и будет доставлять, наверное, в течение всего вечера сегодня ваши заказы. Ой, что-то я не ту нажала. Будет доставлять ваши заказы. Я в Иркутске. Я в Иркутске сейчас. Привет. Будет доставлять заказы, и, скорее всего, мы с ней выйдем в прямой эфир. Тоже я договорилась с девочками, что будем выходить в прямой эфир хотя бы на 5 минут примерно, с теми девочками, которыми мы работаем. В Атоме я уже полтора года. Ну да, полтора года. За эти полтора года у меня в структуре около 800 человек. Многие зарегистрировались со мной вместе, но не работали. И сейчас только-только начинают тоже работать, начинают продвигать Атоми и регистрировать партнеров. Меня никто не приглашал в Атоме. Так, я подготовила тут вопросы. Ну, девочки задали вопросы, я их сохранила. Вот вопросы для новичков были. Вопросы от новичков. Отвечу на эти вопросы. И можете сами тоже задавать вопросы, какие есть. Ну, сейчас я буду подключать нашего первого партнера. Майя. Майя это Попова Майя, да? Майя. Ну, давайте начнем с Сахаяны. Сахаяна, присоединись, поболтаем. Так, тут у меня, извините, пишут еще. В основном у меня работа ведется в WhatsApp. Многие девочки, знаю, работают через Instagram, ВКонтакте, там, да, в Телеграме работают. Но я в основном работаю через WhatsApp. И будем сейчас исправляться потихонечку. И в этом тоже будем работать через Телеграм. Ой, через Инстаграм. Жду сейчас Сахаяну. Потом у нас на подходе Майя будет, Марфа Федорова, Ксения Корякина. И еще выйдем в эфир с Христиной. А Христина у нас сейчас будет отвозить товар, доставлять заказы ваши, потому что мы сейчас работаем по ускоренной доставке. Почему по ускоренной доставке? Потому что до Якутск сейчас с Новосибирска, со склада до образовательного центра Якутск доставки осуществляются довольно-таки медленно. Но это пока что. Доставка занимает около месяца. Поэтому, чтобы наши партнеры не ждали целый месяц свои заказы, да, мы решили пока сделать ускоренную доставку. Ускоренная доставка – это когда мы отправляем, они заказывают до ОЦ Иркутск свои заказы, и с Иркутска до Якутска мы отправляем их заказы Почтой России. Почтовый расход делим среди всех партнеров, это получается менее 100 рублей. Но если тяжелый, там от 150, ну, до 150 рублей, например, да, если тяжелые заказы. А так примерно на почтовый расход уходит около 40, 45, 50, 100 рублей. В зависимости от веса и количества людей. Так. Майя, заявку отправь мне на этот. Или я сейчас тебе сама добавлю. Угу. Как я в Инстаграме сказала, будем жить без фильтров, да, поэтому вот вышла без фильтров. Ой, привет, дорогая. Привет. Привет, чего дихиллер? Чөйдө? Бэт. Ага. Атомига хас төһө буоллуҥ эн уопсайынан билигин? Уопсайынан хаһан регистрацияламмыппыный ааспыт сыл августка эн быһыылаах. Аха, онтон хаһааҥҥыттан үлэлээн барбыккыный? Онтон бу уже бу сылтан. Бу сылтан үлэлээн Аха, барбыккын. декабрь ноябрьга саҥа пастора туттубутум, онтон уже ол кэннэ Уһу. поехала. Аа, туох билигин ханна баары тигини Үөһэ Бүлүү э ханна Үөһэ Бүлүүгэ барбын аһаа. Аха, Үөһэ Бүлүүгэ бааргын. Туох ким регистрациялаабытай? Хайдах билбиккин атоми туһунан аамыстаан? Бастаан оттон эдьиийим тутта сылдьар этэ, бииргэ төрөөбүт эдьиийим. Уһу. Онно Хатаска кэлэ сылдьан, киниэхэ ыаллыы быраһаадьан бастакытын сакаастаабыта ити четырехступенчатый набор заказтаабыт этэ. Оо, Ивненькая. аһаа, астыныы үөрүү бөҕөтө буола сылдьар этэ Уһу. Ото бастакы Да, инник улахан набора диэххэ дуу, барыта баар. Аха. Пенката, ол маската, чипилиҥ барыта баар буолан. Онтон Уһу. тиийэммин онно боруобалаабытым. Кырдьык пенката үчүгэй баҕайыта. Дьэ оннук нежный баҕайы, сымнаҕас баҕайы. Аа чэ сөп диэтим, Мм. онтон регистрациялаатым миигин бэйэбин онно. Ол август ыйга иһин. Аһаа. Мгм. Онтон Ынырык активный этиҥ дьэ олох бирэмээстэ бэйэҥ заказ оҥороҥҥун уже бэйэҥ хатаан регистрациялыыгын сорох дьоннор балтараа регистрацияламмыттар даҕаны билиҥҥи дылы до сих пор үөрэнэ иликтэр сорохтор регистрациялыырга даҕаны заказ оҥорорго даҕаны ынырыктык хайа ылыммытын дии тугу сөбүлээтиҥ атомиттан уопсайынан хайдах компания эбит дии санаатыҥ А компания уопсайынан дьэ Кырдьык компания оттон этэллэринэн курдук э, туох эбит кырдьык туох диэхпиний результаттаах диэххэ дуу самый үчүгэй кырдьык люксовый эбит короче просто оннук дьон хаҥарар тыла эрэ буолбатах эбит ээ Аха. Онто билигин тугун саамай маннык глобально олох үчүгэйдик изучайдыы иликпин, билэ иликпин пока. Ол иһин улаханнык тохто диир кыаҕым суоҕуттан. А так продукцията кырдьык үчүгэй баҕайы. Пенката, Саамай тугу паста. сөбүлээтиҥ? Саамай сөбүлээбитим отто буолла бу дьиҥэ сөбүлээбитим эп. Мгм. Э, то постоянно туттарым ити пенка уонна крем. Аха. Уонна дьэ баттаҕым туга. Ити масло для волос. Наһаа үчүгэй. Ой, наһаа үчүгэй дии. Аһаа, вообще астыныы бөҕөтө. Короче, До и после туох эмит результаттаннын дуо? До и после... А то это зубной паста үчүгэй. Э? Мгм. А, зубной паста, били, тиис налеттанара иин кырдьык аҕай аата аҕай миэнэ а так. Э? Уонна били Мгм. тииһим жестко чувствительный буолбута. Били Аха. кытаанаҕы сатахпыны маннык эмали хайаан уже чувствительный баа буолбута. Ол Мгм. Колгейтны суунаһартахпына, онтон билигин Ух! Аһаа. Э? Мгм. Онтон короче оннук ол. Ол туга пастата үчүгэй баҕайы эбит кырдьык. Бастаан Вот эти пастатын пастаны туу аахпытын да эти отзывтар бааллар да онно бардыгар тутталлар дии. Мин цистит диэн истэн бараммын хайдах иһин дии санаабытым дии. Мгм. Оказывается, цистикка барда тутталлар эбит дии. Ожогка, прыщиктарга, укусы комаров, один раз порез им буолар дьэ көрүй бу маны харайбар. Көстө көстө Уже оспут дии. Манан нахан тыгырахпына хайдар оны ойо тарбаан ылбытым хэп. Оны сразу пастанан бистибитим. Хастыгытыр уже бу тугара хаалбыт этэ. Суолара хаалбыт этэ. Онтукайым вообще да ааһан эрэр. Аха, уонна буллаҕым баҕаһа кыра кыыһым маннык ити тыҥыраҕын тугунан кырыытынан бар воспалист буолааччы киркиирдэҕинэ манан атаҕын киэнэ улахан тарбаҕын атаҕын киэнэ манан туохтаабыт да ынырыккаатык иһэн тахсыбыт этэ, кытарбыт этэ. Ону спасатель диир, куоска тарбаатаҕына барытын бистэрһэр. Ону ол тугунан биспиппит бэҕэһээ, олох билмэс иҥнэннэн маннык олох быыһынан киллэрэ-киллэрэбин биспитим. Ону бүгүн хайдаҕай диэбитим, олох ыалдьыбат диир, уже барыта туохтаан хаалбыт. Воспалениета кытарбыта бүтэн хаалбыт, уонна бу корочка уолун сылдьар паастат пока уйума диэбитим. Вот. А так вот ынырык элбэххэ тутталлар эбит. Дьэ, ол үрдүнэн дьэ прыщиктарга айан барытыгар бистэллэр эбит. Онтон мин бу миэһэлэйэн барта прыщик буомалайдьабын даҕаны бистэ иликпит. Хаһан эрэ бистэ хатаабыт. Спирулина спирулина ылыммыты? Баар аһаа. Иһээдьэбин. Спирулинаан Спирулина иһээдьэххэ наада была. испитим. Пробиотик иһээдьэбин, витамина иһээдьэбин. Ой, наһаа үчүгэй пробиотик. Аһаа. Мгм. А то көстөр ини Ити результата. интикэгин? А? Аһаа, бистэн иһиэххэ наада эбит паастаны. Аһаа. Мгм. Маркетинг плааммытын туох дии санаатыҥ? Оттон маркетинг план диэн ата кырдьык үчүгэй эбит эр. Үчүгэй диэн хаама үчүгэй диэн туох эбит. Мин бастаан 17 10 17 18 сылга Oriflame-ҥа киирбитим ээ. Оо, Аһаа. аха. Все мы прошли через Oriflame, да? Аа, ону кытта тэнээтэххэ вообще наһаа Отон үчүгэй наоборот ээ. А то эмиэ үчүгэй. Мгм. Oriflame вообще наһаа ынырык эбит. Короче, хас эрэ баал буолуохтаах товарооборот обязательный 1008 8 тыһыынча буоларын туойдара уонна ыйга. Аха. Ол вообще полный буолла даже 8 тыһыынчаттан Ый, тахар ый быһыылаах. аайы хаай да хаай буолаллар дии да? Аһаа, маннык страница оҥоһун дьону приглашайдаа иин диэбит курдук 100 150 страницалаах буолуохтааххын диэбит курдук иһин куһаҕан баҕайы тугайа. Аа, тадрага. Мгм. Аны мин Кыһында. сөбүлээбэппин маннык дьоҥҥо навязывайдыырбын иһин вообще хайдары. Куһаҕан баҕайы дии. Оннук ээ дии. М. Туох атыылыга үчүгэй диэн маннык киһи маннык бэйэтэ туттар, онтукайын рекламалыыр именно бэйэҥ туттубут табааргын дьэ результаттааххын эрэ. Уонна ый аайы ким да эйигин атлас сиидьэ хаайбат. Аһаа, то Мин иһин Орифлеймҥа киирбитим, Мгм. ону буоллаҕына наһаа ынырык туох баай чүөчэ баар этэ. Ото бастаан үчүгэй баай этэ, уай уай индизи киирбитим аҕай эрэ эдэр сылдьаммын бачча Орифлейм оччолорго Россияҕа киирбитэ 5 сыл эрэ буолбут этэ. Студенныы Аа, сылдьаммын хаччаланыһым диэн киирдэҕим диэн. Онтон ынырык элбэх каталог иһин атлаһаннарда зачем мне это все надо диэбит. Маны папка зеленая папка тогда еще была. Туох мгм. интэриэһинэй баайыт Орифлейм уруһуйдаан логотиптаах ин диэбит курдук. Чүөт аҥаар тыһыынчаҕа хаска да оннугу барытын атыллас, ынырык элбэх блокнот Ой. туох вообще ненужное Оннугу атлас да атлас буолбутум онтон ый аайы чүөчэм эрий-дэрий буолар. Короче, ыксат да ыксат буолар. Хакаас оҥоруохпун наада, бачча уһуммаҕа дии Оччолорго 5000 быһыылаах этэ. Ый аайы 5000 диэн наһаа ынырык оччо уонча сылан ыраат берел даже, даже больше, наверное. Ону эдэр оҕо наһаа ынырык элбэх сумма этэ. Элбэх баа улаадьы. Что за фигня дии. Аһа. Өссө хакаастаабаппын, дьахан кыыһыраллар, угрозалыыллар индия курдук. Да ну дии санаабытым. И я говорю, я все, я не хочу так работать диэбитим. Ол кэнтэн Эйваҥ өссө кэһэйбэтэҕим Эйваҥҥа киирэ сылдьыбытым. Эйваҥҥа киирэн баран эмиэ оннук этэ. Ол манна Иркутскайга киирбитим. Һэп, онон түөчэм эрий-дэрий эрий-дэрий буолар. Ону нэдиэлэҕэ түөртэ биэстэ эрийэр һэп уонна хайа хакаас оҥордум да хайа хакаас оҥордум да бастаан оҥорон испитим как послушная овечка барахан ый аайы 3 тыһыынча 8 мөһөөхтүү 4 тыһыынча 8 мөһөөхтүү этэ. Ону ытлаһабын ону наһаа ынырык чэпчэки баһыыналаах во-первых ынырык неэффективнайдар һэп ону ыллаанам ынырык элбэх атлаһабын. И ону ханна гынабыный диибин ону таһа тахсаҥын атыылаа диэн. Ону этэбин ой извините мин атыл для себя бастаан киирдэҕим диэбит да. Онтукайбын хайда эрэ атылаан диэбитигэр Ладно, биирдэ ытластым, атлаһан бараммын бэйэбэр тутуннум. Раздала всем родственникам, всем друзьям, мен диэбит курдук подарок курдук. Аныгы сый буолла, аныгы сыйга эмиэ оннук же суммаҕа атлас диибин. Ну, у меня, извините, то еще не закончилось, да, как бы. Зачем мне дополнительно еще покупать диэбит курдук. Ну, в итоге тоже заблокировала ее и говорю, нет, спасибо, не надо дии санаабытым. Эрэйди. Онтон бу Атомига буоллаҕына аны ким да хаайбата наһаа үчүгэй. Аһаа, Ну, оннук единственное, мин, мин хайыахпын сөп, дьоннорго звоннуохпун сөп, типа кабинеты хабыллаары кытта заказ оҥор. И то регистрацияламмыта биир сыл буолан баран, да, бу киһи регистрациялана биир сыл ааһан уже кабинета хабыллаары гыммытыгар эрэ эрийиэхпин сөп. А так, холобура хаайар диэн наһан ырыкчы. Бытта, бачча суммаҕа диэри. Аһаа, ну страшный дешевле. Оннук суоҕа наһаа үчүгэй манна. Туохха туохха иһин көрөбүн ээ ити Инстаграмҥа биир кыыс киммитэй Гринбей дьарыктанар этэ эһэм. Мгм. Олох кэпсээн бөҕөтө буолар. Олох ылын, бу маннык набордар, бу манныгы хайаан, наһаа үчүгэй, көрүн бу иин диэбит курдугун. Ылын, түргэнник хакаастаан миэхэ суруйун иин диэбит курдугун. Уонна ол Мгм. Мин санаабар ол хакас дьоннор хакастыыллар онно хакастыыллар барыта бэйэтигэр киирэ турар буолабыт да. Например, Да бэйэтэ билбэтим хайдах киһи үлэлиириттэн. Аны куһаҕан Сорохтор баҕайы именно для себя. Онтон аһаа, если слишком киһи маннык сыҥалыыр буоллаҕына неприятно буолар. Аха. А так мин ити ту Гринвейга тряпочкалары ничего бай диэн истибитим гэ. Тохторун? Гринвейдар Тапочкаларын Тряпочки у них как А, тряпки тряпочки. какие-то есть, да? Э. Онтукайдары үчүгэй баайы диэн истибитим. Аа, Но правда сама не пользовалась. Туттан көрө иликпин Ото биһиэхэ ити губки баар баттабаннык. Вау, Аныгы ылыаххын сөп. Ага. Баар ылаҕын да. Биир баар специально для себя. Оннук быһыылаах. Да, ынырык ынырык үйэлээх сөп уонна былаана биһи холобура выбрасываем губку, потому что надо диэбит курдук. Если бы э, надо диэн билбэппит это буоллар до сих пор бы пользовались диэбиккэ ынырык үйэлээх аны буола бу антибактериальный дебутуга иһигэр аны туох баар микроб киирбитин барытын өлөрөн кэбиһэр ол иһин вообще буорту буолбат бу не знаю губката обычный губка курдук гынан баран Тоҕо эрэ наһаа үйэлээх. Бу, бу биир маннык губканы үс ыйы быһа туттабыт, онтон син биир маннык сылдьар, башы уларыйбат туга даҕаны. Бу мантыкара ынырыктык ыраастыыр диэн туран. Хайдах туохтан оҕуллубут эбитэ буолла. Аны туран буоллаҕына туох вообще буорту буолбат, ол иһин буоллаҕына үс сыл ый буолан бараммыт эчэ кэбис диэммит күүспүтүнэн барҕабыт диэбит курдук үчүгэй да. Обычно неделя туттан баран барҕаҕын батта губканы. Оннукка бары үөрэнэн хаалбыт быһыылаахпыт. Туохпут мозгабыт, типа неделя тутуннуҥ уже буорту буолан хаалар дьэ вообще дирче барар диye. Ол иһин оннук бараҕан иһэбит. Ну, на самом деле, бу маннык биир пакетынан биир сылы быһа тутталлар эбитэ. Холобура, ну, правильно, да, 3 месяца, 3 месяца, 3 месяца, 3 месяца, ровно год буолар эбит. 350 рублей, по-моему, стоит. Блин, ыйытыам хас буолбуту. Ууран кэбис. Вот. Уурал маны, тоҕо эйиэхэ биэриэм. Броньнаатым уже. Броньнаатыҥ, аһаа. Олох кытык туттан бараҥын бу билимээс олох өбүлүөҕүҥ дии саныыбын. Да. Чү баҕайы. Тэр вопростары көрүөххэйиҥ эрэ. Аатымика бэйэҥ баҕараргынан, наадыйаргынан ылаҕын дии. Аһаа, онтукайын олус үчүгэй дии. Киһи олох бэйэтэ туохтуур, туох наадыйарынан ылар. Тугу Ким боруобалыан даҕаны баҕарбытынан туохтаабат. Аһаа. Ким да хаайбат, туппат. Хаһан атылаһыан диэбиккинэн аллаһаҕын. Хас суумаҕа атылаһаргын эмиэ бэйэҥ билэҕин да. Если дьону регистрациялыыр буоллаххына, именно уже бэйэҥ туттан бараҥҥын, рекламалаан баран именно атылаһыан баҕарар дьоҥҥо атылыыгын. Регистрацията суох сыаната уонна регистрациялаах киһи сыаната атын атын дьэ. Аны Көрбүтүҥ да? арба ити ол дьон регистрацията суох дьоҥҥо мин регистрацията суох сыанатынан атылыыбын да? Оннук атылыаххын сөп гынан баран ол сыанан атомика биһи атыылыырбыт вообще көҥүллэммэт ээ. Холобура атын компанияларга атыылааҥ дии хаайаллар батта. Аха. Биһи компаниябытыгар наоборот атыылаамаҥ дииллэр. Көҥүллэммэт дьиҥинэн быраабыла быһыытынан биһиги просто рекомендациялыыбыт эрэ. Биһиги бэйэбит туттубут продукциябытын дьоҥҥо кэпсээммит рекламалыыбыт. Ол дьоннор биһи рекламалаатахпына бэйэлэрэ атыылаһыахтаахтар кабинеттарыттан регистрациялана. Регистрацияны босхо батта. Ага. Ону бэйэлэрэ киирэн атыылаһыахтаахтар. Онтон, Вот. онтон, например, ити щетка, паста боруобаҕа дьоннор атылаһаллар, дьон атылыыбыт буоллаабыт да боруобаҕа. Атыылаан аха. Боруобаҕа атылаан. Потому что, холобура, эйиэхэ бэҕэр баар буолаҕына ускоренный доставка курдук атыылыаххын сөп буолла. Кинилэр атылаһаллар, онтон эн кинилэр кабинеттарыттан балларын пробивай диигин. Холобура, мин оннук гынабын дьэ билигин. Ага. А так, конечно, по правилам именно биһи маҕаһыын курдук туохтар баар, челноктар курдук сумкалаах сылдьаммыт дьаайы бараммыт атыылыырбыт диэн көҥүллэммэт. Просто выставка курдук гыныахпытын сөп или туохтууллар батта ускорен туох диэн Холбора туох эмит мероприятие буолар ханнык эрэ торговый центрга или бырааһынньыкка ярмаркалар иһин буолаллар да Онно бэйэҥ продукцияҕын туруоруоххун сөп, выставляйдаан. Ол туруоран бараҥҥын холобура кинилэр көрөллөр, тутан-хабан көрөллөр уонна эн дааннайгын ылаллар. Холобура, ты визитки себе делаешь, но визиткаҕын биэрэҕин. Более подробно кэпсэтэммит на личной встрече хайыахпытын сөп. Можете через меня вот такое заказать диэн рекламалыаххын сөп. Вот. Уонна хайааччылар туох туох оҥорооччулар мастер-класс иһин оҥороллор сөп. Холобура, биир эмэ сиргэ в вашем случае, например, торговый центр или там туох дииллэрий молодежные центры есть, да, или клуб, например. Мустаҕыт, ол мустан бараҥҥыт, холобура, круг девочек, например, уонча киһи мустан бараҥҥыт, именно эн бэйэҥ косметикаҕын аҕалаҕын, партнердарыҥ бэйэлэрин косметикаларын аҕалаллар, как мы раньше делали, когда только-только зарегистрировались, да. Уонна маннык бэйэбит же косметикабытын кинилэргэ маннык туттарабыт, хаптаран, туттан бистэн көрөллөр. Биһи оннук соһуччааччыбыт, онно оннук презентация буолар, онно бэйэбит косметикабытын көрдөрөбүт. Оннук гыныаххын сөп. Бэҕэ кинитин боруобалатаҕаччы. Мгм. Вот. Холобура, кремнары, эти обычно эти вечернее очищение баарбыт набор. Эти наборы соһуччааччыбыт, потому что маннык четырехэтапканы барытын полностью маскалаан, иин ыраастаан, иин сууйан-хотон көрдөрөөччүбүт. Ону кырдьык после первого применения уже вау диигин батта дии. Оннук эффект вау буолар сразу. Вообще. Мин бастаан туттан баран вау дии санаабытым. Ити дьоннор регистрациялана киирэн баран иин тоҕо аһаатар паастайын акаастаабаттара эбитэ буоллар диэн толкуйдуум аһаатар Атын ити психологический барьер, потому что эппиккэ ити же орифлеймнар игин куттаан кэспиттэр, потому что ежемесячно ЛТО сакаас оҥоруохтарын наада ый аайы. Оннукка куттанан хаалбыттар. Ол иһин думают, биирдэ эмит атластым даҕаны уже ый аайы миигин хаайда хаай буолуохтар. Ону донести гыныахха наада дьоннорго, что действительно безопасный диэн. Ким даҕаны эһигини хаайыах ый аайы диэн туохтуохха наада просто. Оччоҕуна үчүгэй. Онон иһин биир кинилэр Вот. боруобалаатахтарына эрэ табыллар буоллаҕа оннук. Боруобалаатахтарына табыллар. Эн маркетинг план үчүгэйдик үөрэтиэххин наада. Маркетинг план үчүгэйдик үөрэттэххинэ олох из зуба вообще вылетайдыр буолуоҕар үөрэттэххинэ уже ыныр чэпчэки буолуо бэйэҕэр үлэлииргэр. Ох, ох, курдук тойук курдук тахса туруоҕа барыта. Мин аан бастаан регистрацияланан барабын через неделю эфиргэ тахсыбытым уже. Ээ, да? Эн хамнаатым. Уонча күнүнэн тахсыбытым эфирга. Ол тахсан бараммын арай тугу да билбэппин сөп, но я очень хочу себе партнеров. Мин целенаправленно аан бастаан Атомига киирэрбэр косметику-то не знала, туттан көрбөтөх буоллаҕым дии. Просто корейская косметика, значит, это качественная косметика диэн билэбин. Люксовая косметика диэбиттэрэ, уонна буоллаҕына Здесь можно много заработать диэбиттэр. Единственное, что я искала, во-первых, бастаан киирэн баран, это заработать заработок, да? Оннук киирбит маамыстаан киирэрбэр. И олох урут Эйвоҥҥа үнүллээбит, Эрифлеймҥа үнүллээбит буоламмын уонна пирамидаларга сылдьыбыт буоламмын өйбөр маннык олорон хаалбыт то, что дьоҥҥо барытын суруйуохха наада, дьону барытын рекламалыахха наада, дьону барытын киллэриэххэ наада. Инник өйбөр киирэн хаалбыт этэ. И олох Өйүм көтөр дылы деп регистрация. Хотя я не знала ни маркетинг-план, не знала, что за продукция, просто реклама. Ынырыктык рекламалаан дьон бөҕөтүн киллэрдим. Ну и все, и потом половина слилась, потому что я сама ничего не знала, им не объяснила, да, тугу да кэпсээбэтэхпин, тугу да өйдөппөтөхпүн дьоммор. Ол иһин улахан аҥаара барыта туохтаах сливайся буолан хаалбыт. Онтон хаалбыттар, конечно, кэнники уже товар боруобалаан уже биллэхпит үчүгэйин. Ол бастакы применениетын олох любовь, любовь буолбутум. Билигин хас киһилээххиний? Уа, барша аҕыйах буоллаҕа дии. Хатыр манна кими да билбэппин, игин ол иһин хаҥа тохтоон эрэбин рекламалаан. Билигин билигин ити Мгм. А то үчүгэйэ диэн именно туохтуур эн дьиэҕиттэн олороҥҥун ханнык баҕар дойдуну киллэриэххин сөп. Бу маай ыйга уже Турция киирээри турар. Турция уже киирбитэ, предрегистрация аһыллыбыта, а так официально аһыллыаҕа. Турция уонна Англия. Англия это будет туох курдук, склад курдук Англияҕа баар буолар. Если Англия сейчас в мае откроется, то вся Европа откроется. Оннук бу. Итинник гынан уже хас дойду баар, сүүрбэччэ дойду баар да. Мгм. Ынырык элбэх дойду баара. Хаһан Ынырык элбэх киирбитий? дойду баар. Хаһан Атами вообще хаһан үлэлээн саҕалаабыт этэ 2009 этэ да? 2009 сыллаахха. 2009 сыллаахха арыллар Кореяҕа, онтон 2010 сыллаахха уже Америкаҕа киирэр. Россияҕа бу сылга киириэхтээтэ в 21 году. Киириэхтээх этэ да? Былаан быһыытынан оннук. Ону буоллаҕына Атоми бэйэтин же былааннарын опережайдыыр. Холобура, Европа 25 сыллаахха киириэхтээх этэ. Көр бу 25 сыллаахха уже киирдэ. Барыта инник кинилэр маннык на сто лет вперед барытын запланировали, ол былааннаабыттара түргэнник туолар. Кинилэр былааннаабыттарынааҕар. Барыта опережают они свои планы. Уонна бэҕэһээ вообще новость иһиттим диэ. Вообще иирэ астым да манан дьиэм иһигэр ойуккалы сылдьабын сөп. А туох буолун, туох буолуҥ иин диэлэр. Ону А то ми бастакы ааспыкка бүтүн барта күһүн дуу хаан эпиппиний Атоми хайаата диэммин иккис миэстэҕэ таҕыста диэммин Амвей, онтон Атоми турар да среди МЛМ компаний. Онтон бу били бэҕэһээ билбиппит оказывается бастакы миэстэҕэ тахсыбыппыт. Нааччыйт. Таһаныахтайын. Онтон батта. Жестко үөрдүм. Аха, жестко үөрдүм вообще. Туох дии санаатым, эс, неужели диэби курдук хайдах эрэ. Ну, я думала, предполагала, 22 сылга эн тахсыахпыт, а то МБ ситиэхпит дии санаабытым. Ахан түргэнник ситте дии. Түргэн Бу баайдык хас сыл хайата иһигэр? дии. Таҕыста дии. Тоҕус, 2009 эрэ арыллан баран дии. Аха, 2009 арыллан баран холобура динозавр буолла дии МБ диэн. Ону наһан 2019 сыллаахха 11 миэстэҕэ баар дии. Тахсан, тахсан, тахсан бу я не ожидала, честно. Үлэ 5 сыллаахха тахсара буолуо дии санаабыт. Үчүгэй компания хата түбэһэн. Батта дии. Аны билигин ынырык элбэх былааннаахтар дьэ. Оччо былааннарын барыта туолуо дии саныыбын. Аны туохтууллар эбит ити туохтарга көмөлөһөллөр эбит дьэ. Женщины, попавшие в трудную жизненную ситуацию диэн. Аһаа. Били хайаабыттар этэ дии. Көрдөрбүттэр этэ дии сертификаты туттаран эрэллэрин. Аһаа. Уонна буоллаҕына үлэ үлэ на работу туохтары ылаллар дии, инбэлииттэри ылаллар дии. Аа. Ити мыыла гына атыыга тахсыбыта дии корейский сайтка. Ити буоллаҕына туох инбэлииттэр оҥороллор или ручная работа. Кинилэргэ специальный гостиницалаахта, гостиница буолтах общежитие тутан биэрбиттэрэ, хас биирдии киһиэхэ биирдии квартиралаах гына. Онно олороллор уонна үлэлииллэр. Холобура, инбэлииттэр ким да ылбат буоллаҕыт да үлэҕэ. Жестко Онтон обеспечить Пахангил именно Пахангил именно маннык туохха диэхпиний Ол сыанан благотворительноска ынырыктык охтубут киһи бэйэтэ үтүө санаалаах, ол иһин буоллаҕына барыта маннык благотворительноска туохха ыытаатыыр туохтарын барытын. Хэттон бырыһыан дохода барыта благотворительноска барар бэйэтин киэнэ. Ээ, да? Аха. Билигин эмиэ боһоторута. Аны билигин экологическай туох өттүнэн программа өттүнэн эмиэ оннук улахан проектар буолаары тураллар дьэ. Аа, аха. Аа, ити бу холобура биһиги туохтарбыт бааллар дьэ продукциябыт пластига Аха. экологически чистый уонна перерабатываемый туохтар Аха. материаллаах барыта полностью барыта Онон уонна үксүн картоннан иэн оҥоро сатыыллар уонна ити где-то у меня были тут или не было баар эбит Ой. Бу маннык пакеттар атыыланаллар корейский сайтка ылыаххытын сөп. Бу маннык пакетиктар. Манна холобура ити яблоканы маннык разрезайдыгын батта. Разрезайдаан баран уурдаххына кытаран хаалар дьэ. Аха, хараарар игин аха. Бу бу ман аха хара. Бу маннык пакет куктаххына вообще хайа туох да буолбат. Ээ, да? Бу пластик буолбат. Да, бу пластик буолбатах, бу свекла, свекольный туохтан экстрактын оҥоһуллубут. Биоразлагаемый пакет. Короче, натуральный. Ону ити тугу аскын иин угаҕан дии зеленый салат иин угаҕан дии вообще ынырык сибиэһэй нэдиэлэни баһа турар. Тох да буолбат. Я не знаю, то ли дышит, то ли что, зип пакет ну холобур продуктабын хранигынан манныкка. Уонна холобура ити эппиккэн банан ныр түргэнник эмиэ харааран хаалар дии тустаххына. Ону манныкка угаҕан манныкка уктаххына олох хараарбат. Сип-сибиэһинэн турар. Төһөнү саната? Туох эрэ кыракый этэ икки мөһөөх дуу, хас дуу ыйытан баран мин биллэриэҕим группаҕа. Манныкта. Обычно манныгы туох диэн сакаастаата хоруо дьон сакаас оҥорор баала тиийбэт буоллаҕына манныгы эбэн биэрээччилэр. Онно инньэ гынан кэлээччи бу. Дополнительно холобура корейский сайтан сакаастыырбытыгар хас эрэ вонтан үөһэ булуохтаах. Оччоҕуна бесплатный буолар доставка диэн батта. Онно бесплатная доставка буолан диэн манныктаргын эбэн биэрээччилэр. Сөп сөп. Вот. Кэлэр Уонна ыйгын корейский сайттан заказтаабыт киинэһэр бөҕө баҕарабын эмиэ корейский сайттан. Да. Үчүгэй баҕайылар Эн бааллар. туохтуоххун наада? Бэйэҥ группа тэриниэххин наада? Аата бастаан Үлэлэһэр дьоҥҥун кытта. бастаан элбэх оҕус Мин киһи сразу группа арыммытым. Нет, бери и делай. Хайана. Инник гыннахпына не жди удачного момента. Таарынар аниибин оччоҕуна дьон Холобура, кэлэр ини. Стручкова Аня аан бастаан арынарыгар үссэтилэр. Билигин ынырык элбэх структурата үһүстэн тахса киһилээх, ынырык активнай, олох бэйэтэ барытын кэпсиир, бэйэтэ конкурстары оҥорор, между этими партнерами ынырыктык үлэлиир. Киһи бэйэтэ ис-иһиттэн баҕардаҕына, туох диэн өйдөөтүм сөп. Ол дьоннор бэйэлэрэ үлэлиэхтэрин баҕардахтарына, именно маркетинг-план өйдөөннөр маннык ис-истэриттэн үлэлиэхтэрин баҕардахтарына үлэлэрэ хайдах тахсан иһэр эбит бэйэтэ. Аа, оннук буолуо, аһаа. Саҕалыахха эрэ наада буоллаҕа дьиҥэбит да. Аһаа, аһаа. Туохтуохпун иһин сөп. Объявлениелары маннык кумааҕыга хоруйу тэрилтэлэргэ килэйдиэххин сөп. Чё тебе стесняться? Компания люксовая. Ты официальный дистрибьютор. Батта. Кырдьык Батта мин идеяны ону инньэ идея диибин. биэрдиҥ дии баҕас. Батта. Потому что мин туох диибин, ылан бараммын ааммар килэйдээн кэбиһэм диибин. Я налогоплательщик, во-первых, да, а то мин налогпун төлүүбүн. Я официальный дистрибьютор. Корейская компания люксовая, про которую не стыдно рассказывать. Ол иһин маннык табличка оҥорон баран ааммар килэйдиэм. Я же являюсь самозанятым официально. Вот. Уонна Уонна туох уонна ыйытар туох баарый диэ? Ыйтан ис Дьонноругар кэпсээтэххинэ хайдах ылыналларый? Ой, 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 ой. Кэпсээтэхпинэ диэ. Мгм. А то пока улаханнык кэпсэтэр да дьонум суох ээ диэбит курдук. Биир кэпсэтэр кыыстаахпын онтуга эмис оҕолоох иин диэбит курдук, онтуга вообще не до Ну вот тем этого. более хорошо. Ону не, не до этого буолан Наоборот, хаалар. Бириэмэтэ иин суох буолан, м, били оҕо туга иин буолан. м, Аны эмиэ кырдьык хайыыллар быһыылаах, короче, маннык инник навязывайдыахтара иин диэбит курдук иин дии саныыллар онно куттаналлар аһа. Аһаа, ол иһин аа аа чэ хэп хэп иин диэбит курдук диэн кэбиһэллэр иин ол иһин хайдара киһи хайыан да баҕарбат. Оннук эди. Сорохтор хайыыллар эбит. Тугуй? Урут регистрациялаабыт дьоннору, например, онтон куттанан регистрацияламмыттар уонна онтон куттанан миэхэ ый аайы атлас бачча сумма атлас, чехумма атлас диэн табаара-оборот оҥор дии хаайыахтара диэн куттаналлар. Ол иһин олох регистрациянан бара хаҥарбакка олороллор. Или просто заказы делают кыра-кыралаан. Онтон кэнники үчүгэйдик кэпсээн биэрдэххэ, ээ, оннук да, тоҕо эрдэппэтэххиний дииллэр. На самом деле-то я им рассказывала, как это все диэбит курдук. Ону мимо ушей аһардан кистик буолаллар. Уонна дьэ Аһаа. активно үлэлээбитинэн бараллар. Төһө хамнас ылыаххын сөбүй, төһө хамнаска расчеттанаҕыный бэйэҥ? Примерно биир сылынан, 10 сылынан. Ону толкуйдаабытыҥ да оннук? Суох, ону толкуйдуу иликпин. Онтон хайдах баран Толкуйдуоххун наада. хайдах баран иһэринэн, онтон көстөн иһэр ини бастаан хайыахпын наада бу. Дьону кытта билсэн хайаан билин кими да билбэппиний улаханнык ол иһин туох да диир кыаҕым А суох так пока. төһөҕө дылы Атомига төһөҕө дылы хамнастаныахтарын сөбүн билэҕин да ыйга? Онтон миллионтан тахха быһыылаахпыт да. Аҕыс мөлүйүөн. Аҕыс мөлүйүөн бааччы. Ата өссө биһи ол 10 сылынан тиийиэхпит дылы төһө-төһө буолар дии. Дии. Оксанан ынырык перспективалаах, ынырык туох, ынырык үчүгэй компанияҕа киирэн сылдьарбыттан олус үөрэбин. Туох иһин диэн постоянный выплата оһоҕуттан киһи бэйэтэ хайдах хамнарынан, хайдах хайдарынан туохтуур структуратын сайыннарар. Ким даҕаны ый аайы эйигин бачча уһуммаҕа атлас дии хаайбат киһи хаһан баҕар атлаһара, регистрацията босхо, стартовый пакет игин диэн суох да Уонна эн дьону регистрациялыаххын сөп, регистрацияланыаххын сөп. Например, для себя туттуоххун сөп, просто как покупатель, или улаханнык бизнеска тахсыаххын баҕарар буолхан дьон регистрациялаан сеть потребителей оҥоруоххун сөп. Обычный маҕаһыыннарга эмиэ оннук эбит на самом деле. Мин ааспыкка Тинькофф рекламатын кэнниттэн ким эрэ реклама барда Ону туох диэн хайыыллар? Типа покупай у нас, получай кэшбэк. У нас же тоже получается кэшбэк, да? Мы Например, үс мөһөөх бүөһүҥҥэ помада атылаһабын, онтон хас эрэ баал, 900 баал, например, кэшбэк кэлэр миэхэ да. Ол баалларым миэхэ мунньуллан иһэллэр, онтум формирует мне зарплату. Холобура, уонна туох дииллэр буту? Типа зарегистрируйся, пригласи друга и получи скидку индилербит маҕаһыыннар. На самом деле оннук же курдук дии. Эн регистрацияланаҕын, онну киһини приглашай деген друга приглашаешь, да, зовешь, ол ол киһи аттастаҕына эн эмиэ кэшбэк ылаҕын, например. Оннук элбэх киһи мустан кэшбэктэнэн, кэшбэктэнэн у тебя все это превращается в зарплату. Очень хорошо дии. Оннук эдьиҥэ. Мгм. Вот. Онно Кыргыттар кэпсэтэрбит тухары вопростарда ыйытан иһиҥ, эппиэттээн иһиэхпит. Кыргыттар эрэ буолуо все друзья. Нуучча кыргыттара киирэн бараннар, о дьэ, яматаха хабыта буола хахылыһа бараллар. Ничего. Ынырык элбэх эфиры нууччалыы ыыппытым диэн. Вот. Ну ладно, дорогая, спасибо, что была со мной. Ага. Билигин өссө иккис киһим киириэҕэ. Прямой эфир, эфирга олор. Вопростарда өссө ыйыталаһааччы давай. Ой. Хата тахсабыный? Эн таһараанным ии. Меня выйти диэн баара буолуо. Боллум да? Мгм. Так, Сахаяна, эйигин приглашайдаары олоробун. Марфа, ээ бу маннык баттыыр этилэр ба Ой, ножкабыт китайский да тугуй Марфа эйигин приглашайдаатым Привет! Привет. Хайа туох онон, үлэ-хамнас. Мин үлэтигэр Оо, баара Владимировна, баарын эрийэрбэр. кэлбитим. Мгм. Красавица тубустар тупсан иһэҕин дьоло. Тупсар. Хайа, тохонуон. Вот биһи үлэлии сылдьабыт, сайын буолла биһиэхэ да. Бүгүн бастакы ардахпыт түспүтэ. М. Мгм. Тупсуу бөҕөтө на лицо олох. Да. Эрэ продукцияттан тугу сөбүлээбитиҥ туһунан кэпсээ. Мин туттарым элбэх, туох да хаҕылыыбыный. Чэ бартын почти туттан эрэбин быһыылаах. Четырехступенчатайы тутта сылдьабын бу кэнники. Аха, тугун пенкатын ордук сөбүлээтим. Хемохим Наһаа иһэбин үчүгэй. постоянно. Эбэһээти олох. Аха, тумуулаары кынным даҕаны сразу ыламмын иһэбин. А то билигин постоянно били иһэбин буолан эрэбин аны. Ол иһин бу били ырастыыр иһин быһылах. Ырастыыр. Хадер үөһүм туоллаҕын иһин сразу ыламмын киэһэ иһээбиһэбин. Уонна дьэ утуй да утуй. Нэһиилэ турабын сарсыарда. Химохимы. Аха, кимохимы. Хайда эрэ били наһаа били минньигэс сиэбин өлүһүн били үөһэм туоллаҕына киэһэ аламмын иһэн утуйаалабын. А так инники хассар дэһэччибин обычно. Обычно хассар Обычно дэһэбин. диэн. Аха. Ата билигин бу киэһэ Киһини иһэбин. утутар дии. Утутар эбит аха. Утутар. Ата иһин биир били уһуктар чааска кэнэ түүн били инники олох испэт бириэмэбэр түүн наһаа уһуктааччыбын. Кырдьан эрэбин быһыылаах диибин. Хайда эрэ уһуктаан Ээ, хаалааччыбын. Мгм. Онтон аны билигин чэ киэһэ иһэр буолбутум кэннэ, чэ маны хайдах киэһэ иһииппин диэммин боруобалаабытым кичи утутар эбит. Аны сөбүлээммин аны Дии. наһаа да постоянно киэһэ арый хороҕор чири дуйдуубун. Чэ хайдах хайыырбына арыт хороҕор били тумуулаары иҥин гыннахпына иһэбин. Онно үчүгэй бааты чэһэ бүлүгүн быһалаах. Омега-3 иһэбин постоянно. Сарсыарда биир иһээбиһэбин. Бу бүтэ илик, бэйэм иһэбин. Аха. После Витамин 30 омеганы эбэһээт иһиэхтээхпит. Аха. Уонна тугу сакаастаабытым дьэ кэлбитэ. Витамин С этэ да? Аха. Аха, витамин С. Ой, наһаа үчүгэй. Онтуойбун па сиэним быдьаан ылбыта, уже илдьэ барбыта. Или порошок. Ынырык минньигэс. Аха. Ынырык минньигэс Илдьэ оҕо барабын да ынырыктык илдьэ сөбүлүүр. барабын да дии. Чэ, чэ, ыл диэн биэрээс. Ну, шампунун туттабын. Ити маслатын хайдах Аха. туттабыный? Мин кирдээх баттахпын туохтаахпын дуу или ыраас Бу баттахпын? маннык дьэ. Аха, аха. Бу Баар. маны буоллаҕына, э, баттаххын суунан бараҥҥын, бу куура эрдэҕинэ на кончике биһэллэмим. На самом Э, на деле маннык кончике, да? барытын биһэбин сөп. Аһаа, ону Аха. кыргыттар на кончике биһэллэр эбит маннык гынаннар. Ону ынырык рассыпчата, ынырык маннык көтө сылдьар буолар баттаҕыҥ, ынырык послушнай буолар. Уонна аромата Аа, олус үчүгэй. онтон били ютубка били ханнык ким эрэ кэнигэр көрбүтүм олох маннык ыла хоттор этэ дии маннык үчүгэй бааны маннык гына гына А то ол именно маннык эмтэнэр ыйым буоллахтарына манна аҕыс масло баар дии. Ынырык лечебнай. Аа, Баттаҕыҥ уопсанан структуратын да лечи гынар бу туоххун да. Уонна маннык масло диэтэххэ киһи баттаҕа маннык сыстаҥнаас игин буолбат дии. аа, аха, оннук бастаан оннук курдук это били хуунан барахаттуннаххына отоһор хайдары буолан хаалааччы дии. Да, бу манан бу именно маслонан дьэ. Аха. Ата били Аха, оно должно высохнуть. Подсохнуть должно, Аа, оччоҕуна бу биллэр баттаҕыҥ хайдаҕа. Вот. Мин аа, буоллаҕына пока манан улаханнык бистибэккэ сылдьабын, ити абсолютно полностью все линейка тутта сылдьабын дии бу. Абсолютпунан, кондиционербын, аа, маскабын иһин бирэмээстэ барытына ту. Бу масланы, аа, э, миэнэ бу маннык масканы олус кэнники сөбүлээтим. Мин кэнники манан абсолютпун бүппүтэ, бүтэрбитим. Ага. А то чередовать надо дииллэр дии. Ага, Травяной чередуйдууллар. шампунь для лечения кожи головы диэн. Олус сөбүлээтим бу Вокруг мантыка. глаз Бу нина нар скалкет. Э, вокруг глаз фейм де. Олус үчүгэй. Наһаа Ону это көрө мин экономнай ди. Харыстыы Миэнэ маннык харыстыы Аа, итинник бile отдельно туспа бар да, мин отдельно заказтыахпын билигин баҕарар эбит. билигин бар сакааста. Аа, Как раз билигин улахан. бар. Иккиэн баалар. Крема для лица да бар, уонна вокруг глаз эмиэ бар. А так били туохтарын бүппүттэрэ били ханныгы туттубуппунуй? Тониктаах баар этэ дии бу маннык. Онтуган вообще бүттэ бу. Бу бу эрэ хаалан турар. А, гидра Это Мгм, ити гидра. туох диэ селектив абсолют кене да? Аха. Абсолют кене, аха. Это от морщин. Или Миэхэ холобура бу ампула эттэтин ампулата. Аа, итиҥин бачча А, бүппүтэ ити бу. фейм, ити ити фейм эбит оччоҕуна. Фейм, Это тыһыынчалаах аха, буоллаҕым. хэттэ тыһыынчалаах. Онтон вообще Мгм. бүппүтэ уонна бу туга эрэ хаалан сылдьар. Ону да Э, аҥардас ити аха. кэнниттэн бу уонна кремим бу бүттэ. Бу миэнэ мен мантыкайым бүттэ сүргит сакаастаатым иккиэннэрин сыворотка мэмэ бүппүтэ эддикэ мэмэ билигин как раз саас сайын ынырык үчүгэй сайын холобура киһи маннык тиритэн жирнист буолар ди кожаҥ итиигэ оннукка ынырык үчүгэй легкай баҕайы текстуралаах оттон холобура феймынан кыһын туттар үчүгэй потому что кини более плотный чем гидро Конечно же, оттон бу зубной пастатынан обязательно Басмыка биир чөчөкө эбэһээт рекламалаабыта хастаах олус чөчөтөһө. Аны кини аха бу обычно бу мин параллельно MBA кытта үлэлиибин. Дьэ MBA мин хакастааччыбын, онно били атыылаһар постоянно мгм клиеннардаахпын. аха Ону кытта мгм интернетпит бүттэ баар эбит М. Эфирбит быстан хаалла. Өссө тахсар ини билигин кэтэһиэхпит кыратык. Кэтэһэн бараммыт тахсыахпыт. Кэллэ. Хайа, кэллэ да? Сүтэн баран кэллэ. Аны туох диирий Аа. паастаны? Айаҕым вообще барыта бааһыран хаалла диэбитэ. Наһаа ынырык паастаны биэрбиккин Оо, диэххэ Аны билбэппин аллергиялааҕа булуо прополиска. Баҕар Прополиска оннук буолуо аллергиялаах аһа. буолуон сөп. Ааһа. Скорее А всего. так ото сорохтор ааһа, сорохтор сөбүлүүллэр, оттон кэллэҕинэ сразу иһин ылаллар. Рекламалаатахпына. Потом барытыгар үчүгэй. Мгм. А то биир чүөчэ вообще Мгм. кини буоллаҕына Чурапчыларга киирбит быһыылаах. А так маннааҕы буотах, а так били Мгм. тыаттан киирэ сылдьар уонна Мгм. вообще манна укта сылдьар. О, бүтэрбит Бэһээ олох туттар. Мин эмиэ уктааччым. олох уонна дьэ ол кини кэлэн рекламалыыр даже барытыгар туттабын диир. Дьонум экземаҕа эҥин тутталлар диир. Ол Чурапчылар уонна Эбэһээ. биэс мөһөөххө атыылыыбын диир. Уо, мин вообще үс мөһөөххө атыылыы туран бардым. Маннык улаханы. У, да ты что? Ничего себе. Аһаа, биэс мөһөөххө А так? атыылыыллар үһү. Вай. Ол Атын кини үчүгэйин ханнык барытыгар эбит туһалаах. Аха. Аһа, оннук эбит, аһа. Итиигэ эҥин били арыы эҥин ыстаннаана түргэнник соттохсорго үчүгэй. Эбэһэ, аһа. Уонна дьэ маннык прыщик иһин тахсар буттахыбыра манна прыщик тахсыбыт этэ. М. Буола, суолара хаалбыт. Онон бистэн киэспитин хассыҥҥытыгар уже бу суолара хаалан хаалбыт. Аһа. Даже били тумуулаары ыйытыннахына олох муннум иһигэр иһин соттомо барабын. Оннук гынабын. Мин эмиэ кыргыттары миин тумуулаары гыннахтарына маннык айаххытыгар уон баран эмэһэрдиин диибин. Обычно аха уулаан хайатах ордук үчүгэйдик хайыыр дуу дии саныыбын. Наһаа билбээтинэ хайатах хайдах сыстаҥныы сылдьар курдук гынар дии. Мта араастаан хайыыллар эбит мин именно эмтэрэ. Муннугар да. Аха муннугар Аха. соттобун. Күөмэйдэрин иимистэллэр эбит, синяктарын иимистэллэр эбит ээ дьоннор. Аха. А то ууга буккуйан баран били сайҕаныахтарын дөһөппү күөмэйдэрин. Хайҕаналлар, мин эмиэ кыргыттарбар оннук хайҕаттарабын. Күөмэйбит аһыйда диэтилэр да уже все, паста, паста. Кошка поцарапала, паста. Туох эмит туохха эмит тугуохтарын эрэ өлөрдүлэр паста эбэһээт барытыгар. Маннык тугар уоһун анныгар маннык баас тахсыбыт этэ оҕолорго тахсар батта. Оннук тахсыбыт этэ, ол тахсыбытар эмиэ маннык ватный дискаҕа паастаны биһэн баран уктан кэспитэ хассыҥыгар уже ааста диэбит эмиэ. Кыра кыыс бар оннук гынан оҕолор оонньуу сылдьан кир-хах уомаллар иһин буолла. Онно хайаабыт буолаат. А так Уонна билигин өссө тугунан туттаҕын? А, уонна да, уонна Билигин, билигин туох баарый? Билигин буоллаҕына бу маннык фам клинсер баар именно туох киэнэ от прыщей акне эксперт киэнэ. Онто ити били подросток подростковайдарга хайдах буолуой? Бу подростоктарга именно проблемный кожалаах подростоктарга пенка. Бу маннык пенка. Тыһынча мөһөөх быһылаата да. Памплинцер, аһаа, тыһыынча мөһөөхтөөх, иһигэр уже пенкалаах, он Аны мин именно туох киэнэ, били киирбит кыыспар хайыктаах этим диэн. Ээ. Оччоҕо ууран кэбистии билигин сразу хайыаҕа. Ону кытта били Хорошо, маны омега-3 булуо. Омега-3. Пасталар бааллар в наличии үс мөһөөх биохоннаах бу новичоктарга көрдөрөбүн. Үс мөһөөх биохоннаах иһигэр бу бу паста туһунан кэпсэттибит диэххэ. Иһигэр бу маннык түөрт тюбиктаах. Бу маннык. Бу знак того, что экологически чистый продукт. Аха, баар аха. Бу бу олус үчүгэй. Бары манан туттабыт. Суумкабытын уктаһыдьабыт диигин да. Биһигэр түөрт баар маннык. Мана дьиҥки дьонноох да. Ити прыщик киэнин кытта уураар итини эмиэ ылыаҕа ол кыыс. Аха, бу маннык паастаны уурабын дии. Аха, э хаһан хомуйаҕыный посылка? Бүгүн кэлиэхтээх посылка туохтар уопсайынан бары онлайн көстүт буолан биһиэхэ DPD аҕаларбыт да. Ону бүгүн аҕалыахтаах этэ даҕаны аҕалбатылар диэтилэр. Вероникабыт отсыга олорор даҕаны кэлбэтэ хасын кэлэрэ буолуо переносится на завтра диэбиттэр. Хасын кэллэ даҕаны ылабын уонна хасын ыытабын посылканы уже. Аха, чо хасын бис хайыахпыт. Аха. Мгм. Бүгүн хакастаан кибиэн сөп, бүгүн уже уон кэбиһиэҕим сакааска Дьокуускайдааҕыга эбии онно уган иһэр курдук гына. А, онно омега-3 баар ду билигин суохпут эйиэхэ баар ду? Омега-3 билигин суох. А, ол хас Спирулина баар. А, спирулин. М. Мгм. Так, пенка баар, пам клинсер. Бу М. пенка олус үчүгэй, биир сылга тиийэр дии. М. Биһи, биһи семья түөппүт, төрдүөммүт биир сылы быһа туттабыт бу пенканна. Пенка для А, умывания лица. Бу маннык. а, Э, сөп дьахтарга сөп. көрдөрөбүн. Мгм. Так, что еще есть? Э, бу маннык туох баар. Балтараа тыһыынчалаах Acne Expert Solution диэн именно сыворотка, концентрат. Бу холобура пенканан суунар батта маннык именно акнаны өлөрөр, э, тосуох гынар, прыщигы, ити проблемный кожаны. Онтон бу буоллаҕына суунан баран сырайыгар биһэр. М. Валя Дьяконова мин сакааһым кэлбит диэбит. Бу маннык, холобура ити ампулабыт курдук эмиэ туохтаах, бу пипеткалаах. Уонна бу Э, манан маннык проблемный сирдэригэр биһэн баран маннык туохтуур, впитывает. аха. А, ити хаһый? Балтараа тыһыынча. А, Набора 5000 дии. Ол, ол, набор, бу ол набортан по отдельности маннык иккиэннэрэ атыыланаллар. Пенка м, уонна бу именно сыворотка лечебный. м, м. Вот, туох баар өссө? Так, это что? М, листовой порошок баар. Аһаа, тиийдьэ хаҥа тутта сылдьабын мин. Ой, знаете, дьэйди. Обычно бастаан туттан баран сөбүлээбэтэҕим ээ мин туохха стиральныйга хайаабытым укпутум һэп. А, биллибэт эбит дии улаханнык. Биллибэт эбит дии санаабытым. Онтон оказывается, знаешь, для чего очень хорошо? Для замачивания. Маҕан ити э, оҕо таҥаһын киттиэр батта. Осенин Аха. таҥас кирдээх таҥаралаҥын замачивайдыыгын на 2-3 часа. Онтон Мм. маннык ыктаххына да уун хап-хара буолар, ынырыктык ыраастаабыт буолар. Аха. Мин Биһи оннук просто гынабын. Иһит биһи аха тэрээпкэлэргин дьиэ. Аха, тэрээпкэлэрбин замачивайдыым. Үчүгэй баай. Ой, я Илии тоже. Биримээстэ Аха. полотенце, тряпки барытын Полотенце, барытын аха. хайыыбын. Үчүгэй эбит. Олус сөбүлээтим. Ытын игин. Так, что еще? Бу маннык, кстати, арба э, новичоктарга или э, пока регистрациялана илик дьоннор манныгы предлагаю надо, как пробный вариант, да, если они боятся, например, улахан маннык шампунин атлыһыктарын куттанар буоллахтарына маннык аҕыс мөһөөхтөөх набор чөбөмнүк косметичкалаах уонна иһигэр үчүгэй диэн мини-вариант боруобалыырга бу шампунь бальзам ополаскиватель, ага, гель для душа, лосьон для тела, уонна хаамай үчүгэйэ масло для глубокого очищения уонна пенка. Бу пенка дьиҥинэн ынырык өргө тиийэр эбитэ. Икки ыйгын ыйга тиийэр эбит бу маннык. Бу горошинканан туттабыппатта. Бу манныгы предлагайдыахха эбит диэт. Новичоктарга или регистрациялана илик дьоннор боруобаҕа ылыахтарын сөп эбит. Вот, ылан бараннар э, туһанан көрөллөр, сөбүлээбиттэр, онтон уже улахан вариант сакаастыахтарын сөп. Уонна дьоннор отзывтара хайдаҕый, бэйэҥ партнердаргы эйигин Тимофей миин туһунан отзывтаатылар дуу? Отон били сразу баара үчүгэй быһыылаах били кэпсээтэххинэ эҥин суох буоллаҕына уже били Да, да, хайдах да, да, Аны да, били да. табаардаах Ол буолуохха иһин наада. Мгм. Ол иһин этэбин, чтобы у вас все было в наличии. Оннук ордук эбит. Быдан түргэнник дьоннор, когда в наличии ылаллар. Кэтэһэллэрин ол сыанан абааһы көрөллөр, сөбүлээбэттэр. Холобура, биһи мы с тобой понимаем, да? Те, которые уже э, давно в Атоме, Били что бэлэхтээн диэбитиҥ дии, надо же. бэлэхтээбитим, били дорожнай, били туохтарбын сразу ол кэнниттэн ылбыттара эмиэ. Э, Босхо. да? Ну вот и хорошо. Как Видишь? подарок диэттэлээбитим. Төһө Мгм. баран били бэйэлэрин Сөбүлээтилэр. семьяларыгар иһин ылбыттара. Оннук гыналлар. Бу паастаны эмиэ оннук гынар үчүгэй эбит дии санаатым. Кыра пастаны. Да, да, кыра пастаны просто бырахтыыр ону дьоннор, оказывается, э, үчүгэйин эмтээҕин билэннэр аптечкаларыгар укта сылдьаллар эбит. Холобура биир түүбүк бары тутталлар, бу биир түүбүк эбэһээт олох МЗ курдук аптечкаларыгар сытар эбит. Туох эмит проблема буолла даҕаны сразу спасатель курдук бу паастанна. Оннук. Химохимгыттан эффеккин ол утуйаҕын эрэ дуу или өссө эбии туох эмит эффектаннын да. Нервэс төһөрөйүҥ ынырыктык ырдаабыт. Тупсубуккун Да. аҕай. Аты билбэппин пока мин били тугум таастаахпын игин оно дьэ арый иһэ түһэн бараммын били УЗИга түһүөм этэ. Пока Таастаах билигин дьоннор не менее трех-четырех месяцев иһэн баран көрдөрүллэр үһү. Пока хайаабакка сылдьабын. А так үчүгэй билбэппин туохха хайаба ыалдьыбат түтү ыалдьа иликпит отто туохха. Коронавирустаабатыбыт итинҥэ. Түтү. Олох коронавирустаах дьоннор, например, эн кэпсээбитиҥ да, биир семьяҕа икки киһи испит, икки киһи испэтэх. Испэтэх дьоно балыыһаҕа киирбиттэр, онтон испит дьоннор вообще бессимптомно аһардыбыттар диэн химохим туһунан. А так биһин оһох ол мин онно кэсээбэтэҕим оһох. Олар атын этэ. Аты билбэппин, а так мин бэйэм били ыалдьыбатаҕым, гынан баран бу анализ биэриэхтээхпин. Били ман прививкалаарыбын. Онно дьэ туох дииллэр билбэтим. Ото сорохтор били Эн химохим иһэ дьар буолан тебе не страшно диэбит курдук Маны тэбинэ. Прививка ыллахпына да химохимым хайыыр ини, ырастыыр ини диир. Оннук ээ. А то тебе случай баар дии, ой, не помню, кто рассказывал, эмиэ группаҕа биһи партнербут кыыс суруйбута диэ. Биир семья Ону буоллаҕына икки эдьиийдиилэр химохим иһэлдьиттэр, икки ким, кимнээх эрэ өссө два члена семьи испирэхтэр, типа э, хымыйа диэбит курдук. Онтон, оказывается, коронавирустаабыттар эбит. Ол коронавирустаабыттарын бу химохим иһэлдьэр дьоннор олох на ногах билбэккэ аһардыбыттар. Просто антитела были. Онтон икки аккаастаммыт дьоннор балыһаҕа киирбиттэр этэ диэ. Серьезными последствиями после коронавируса. Оннук ынырыктык хайыыр эбит диэтим. Абырыыр эбит. Вакцина Аха, химохим ылан ыраастын. Ыраастаныаххын наада. Хаанна. Бэйэ химохимы пока бүппүтэ, бу ааспыт неделяҕа бүппүтэ, а так постоянно иһэбин. Просто маны күн аайы испэппин, как бы не надо курдук да. А именно маны тымныйаары гыннахпына, бу күөмэй кыһыйда даҕаны сразу иһэбин бүттэ. Уонна иккилии дозаны иһэн сразу иһэбин. Или сылаас ууга. Мин уулаабаппын ээ, мындык эмэн кээһэбин. Ээ. Сөбүлүүбүн аҕай амтанын сөбүлүүбүн аҕай маннык туох эрэ маннык компот дуу, туох эрэ сладкий маннык туох баар яблочный туох эрэ дииллэр этэ дии маннык яблочный концентрат курдук хайдах эрэ амтаннаах. Вкус детства в общем какой-то такой зефир туох итинник. Сөбүлүүбүн аҕай. Кофета наһаа үчүгэй. Хаһан да кофе испэтэх киһиннэр иһэбин. Ити кофе да олох отдельная легенда дии. Отдельно можно о ней сочинять оды диэбит курдук. Быста-быста кэлэр. Ынырык, ынырык минньигэс, аны туран кофеина суох дьол иһин киһи давлениетын таһаарбат. Энергия биэрэр гынан баран давлениеҕын таһаарбат диэн олус үчүгэй. Киһи маннык сэниэлэнэр уонна минньигэс баҕайы. Олус минньигэс амтаннаах. Хайда эрэ били Ити утуктуу три в одно сыттаххына ылбытын истиҥ кытта таллан араас үһүбүт размерын. Эргэхдии, эргэхсийэҕин аҕай. Ону кофем бүппүтэ, ону кэргэним бу обычный кофе ылбыт этэ. Бу маннык, жокей диэн. Иһэн баран сүрэҕим тохтуу уста. Давление мүнчү тахсан. Ону хайда эрэ санаабар атомик кофетын иһэр курдук ону чөп баады испитим. Активный баайдык, онтукайым, оказывается, миэхэ бастыбат эбит обычный кофе. Именно атомик иэнэ олох бу кофеманнар гынан баран давлениелаах дьоннорго олус үчүгэй эбит. Энергия биэрэр давлениеҕын таһаарбат уонна ынырык минньигэсти. Минньигэс. Мин вообще итинник боростуой испэппин. Олох испэппин. А то ол биирдэ буруолаабытым ол кэнтэн дьэ турар. Нет, спасибо диэбит. Хайдах кофены ахтаммын иһиэхпин баҕарбытым даҕаны. Бэйэм А кэннин то кэлэ илик. черная, а там черная бар, да? Черная баар. А то эти три в одном эмиэ тахсыахтаах гына пока тахса иликти. Кыракый туохтаах тахсыахтаах тюбиктаах. Упаковката кырата. А кыраталара үчүгэй Упаковката буолуо кыра. этэ. Кыралара үчүгэй. Итин олус улахан ол иһин ыарырҕаталлар иһин быһыылаах. Ол туох истибэккэ хааллым диэбит. Кофе этэбит. Майя кофены. Кофе туһунан. Постарбытын аахпатахпыт дии. Харар эбит миэхэ Нууччалар вообще. аата интернеттан була. Бэҕэһээ тугу суунан бараммын арай ынырык элбэхтик сиэркилэҕэ көрүнэ-көрүнэ олордум да олох нарцисс курдук, самовлюбленная женщина курдук. Көрөбүн сиэркилэҕэ бэйэбин и не верится. Сырайыҥ ынырык үчүгэй Сырайым буолбут. ырааһырбыт Аха. Наһаа. Сырайым ырааһырбыта уонна көр бу косметиката спокойно олоробун. Туох тутуга суох бу. Сырайым ырааһырбыта аны туран хайдах маны морщинкалар үһүппүттэр уонна хайдах эрэ маны подтягивайся им буолбут курдук ону индиджин хат-хат маннык гына-гына көрөбүн сырайбын сөп хаттах кырдьыктаҕына диэбит курдук и не верится кырдьык маннык эффект сразу буолбат эбит гынан баран постепенно постепенно эппиккэ дылы 30 сылы быһа муспут морщинкам биир күнүнэн ааспат буоллаҕа Аннык Но оннуктук хайаатым соһуйдум. Аны туран хайыахпын баҕар акропатча ылыахпын баҕарабын только холобура у меня не настолько глубокие морщинки, чтобы покупать целую коробку. Кыттыһан ылыахпын баҕарабын по 3,5 тысячи, 300 что ли. Бу холобура ман, ман, бу ман бу мантыкпар кыракый туох разломнаахпын онтукайбын. Игло, Бу манан игло разломнаахпын. Аа, ким этэй? Ой. Ой! Туох диэн, короче, маннык патчтар хэп, ол патч буоллаҕына иҥнэлээх, ол иҥнэтэ полностью гиалуроновая кислота. Ону маннык туттан бараҥын прижимаешь уонна на ночь оставляешь. Сарсыҥҥы күнүгэр биирдэ ылаҕын. Ол гиалуронка араас компоненнардаах ынырык элбэх питательный, онтукайын бу кожаҥ иһигэр киирэн баран кожаҥ сылааһыгар хайаан ууллар уонна ис-иһиттэн подпитывайдыыр. Холобура, мезотерапия курдук. Ити туохтууллар уколы красоты оҥороллор дьэ. Оннук курдук гынан баран биһи уколламмаккабыт именно без этого обходимся диэбит курдук. Ол хас буоларый? Уон тыһыынчалаах коробката, онно 15 киирэр, 15 пакет, ол иһин үс буолан кыттыһаары гынабыт по 3 300, оччоҕуна биэстии пакет буолар. Биэс пакет, биир пакет иһигэр биэс патч баар. Мантыккар, мантыккар уонна мантыккар. Биэс туохтаах патчтаах. Наһаа ыарахаҥҥа атыыланыллар эбит Биир маннык пакетигын тоҕус мөһөөх хоһооҥҥо атыылыыллар эбит дьэ. Биир тыһыынчаҕа игин. Прикинь, биир коробканы уон эрэ тыһыынчаҕа ылабыт биһи. Ол аата биир туга мөһөөхтөн эрэ тахса буолар. Биир маннык мөһөөх 78 хас мөһөөх оһуон курдук буолар. Оннук Ону биир биир маннык киһи пакетигын биир тыһыынчаҕа. ыйыта илдьибит оннук баар үһү диэн. Да. Ну, если хочет, может коробку заказать или может кыттыһан хайыан сөп. Холобура, если блин сайтка суох, если появится уже клич барҕыахпыт, уонна туох-туохпут кыттыһан ылар гына по три, по пять пакетиков. Я думаю, нам хватит. Мы девочки молодые, красивые и индиака. Маркетинг плаҥҥын төһө өйдөөтүн? Мин наһаа оннук чэ били хайаабаппын для себя эрэ хайыыбын. Наһаа билэ пока Хамнастаныахха дьоннорум баҕарбаккын да? дьоннорум да аҕыйахтар. А так балтым алдьархай барар быһыылаахпытта. Варя. Уже хаһыс эрэ туохпут Барар. сахтыы. Мгм. Ылыахпыт, Валя, ылыахпыт аһаа. Оо, чэ һээп. Өссө да кэстэ сылдьыахпыт. Чэ, паха. Кыттыбыккар махтал. Пока. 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 Вот. Хадан таҕыстым да? Мгм. Вот итини курдук. Привет, приветтэри. Оннук элбэх сообщение кэлбит эбит. Баһаалыста, туох вопростааххытын ыйытыҥ. Сотору аҕыйах хонугунан эмиэ өссө прямой эфиргэ тахсыахтаахпыт. Онно уже маркетинг-план туһунан кэпсиэхпит. Төһө холобура Атомига киирэн төһө киһи хамнастаныан сөбүй диэмин. Мин билигин хамнаһым где-то 28, отучча тыһыынча примерно үллүбүтэ. А так в среднем 23 тыһыынчалабын ый аайы. Это мой пассивный доход, да. То, что вот бэйэм туттабын уонна дьоҥҥо рекомендациялыыбын, ол рекомендациялааммын онтон дьоҥҥо рекламалаабыппар за покупки моих партнеров миэхэ кэшбэк түһэр. Мин покупкалаатахпына мин, мин спонсордарбар эмиэ кэшбэк түһэр. Это как в обычном магазине. Маҕаһыыҥҥа тиийэҕин, тиийэн баран эйиэхэ дисконтную карту дают. Ты регистрируешься, данныйгын барытын суруйаҕын да, Оччоҕуна регистрациялыыллар эйигин уонна хас туох аайы покупкалаатаххына аайы эйиэхэ балл эбиллэн иһэр ол картаҕар. Оннук курдук Атоми эмиэ оннук үлэлиир. Ол эрэн босхо регистрацияланаҕын, дааннайдаргын биэрэҕин. Ол биэрдэххинэ регистрацияламмытын кэннэ покупка оҥордоххуна баалынан эн туоххар счеккар хаччы балл эбиллэн киирэн иһэр. Онтон эн дьоҥҥо рекламалыыгын, Атоми туһунан, холобура, бэйэҥ туттубут продукцияҥ туһунан диэн рекламалыыгын. Ол рекламалаатаххына, ол дьоннор эмиэ эн рекомендацияҕынан атыластахтарына, кинилэр покупкаларын баала эйиэхэ эмиэ кэшбэк буолан кэлэр. Ну, как в обычном магазине, да? Билигин маҕаһыын барыта оннук үлэлиир. Биһиэнэ пирамида игин диэн буолбатах, сетевой да диэхпин хайдах эрэ ыарахан курдук. Просто интернет-магазин с кэшбэк программой диэбит курдук. Так, өссө ким эрэ тахсыахтаах миигин кытта прямой эфирга. Мин көрүөхпүт. Так, хас буолла чааспыт? Ээ, бириэмэбит ырааппыт эбит батта. Кыттыбыккытыгар барыгытыгар махтал, эфиры сохраняйдыам, YouTube каналга таһаара сатыаҕым уонна ссылка доступ ыытыаҕым. Ким регистрацията суох уонна регистрацияланыан баҕарар шапки профиля миэхэ ссылка баар, ол ссылканы баттаатаххытына анкета тахсар, онно данныйгытын суруйаҕыт уонна аллараа пометкалыыгыт. Покупатель буолуоххутун баҕараҕыт дуу просто или бизнестыаххытын баҕараҕыт дуу, без накруток атылаһыаххытын баҕараҕыт дуу, ону отмечайдыгыт, заявканы миэхэ ыытаҕыт, ол заявка ыыттаххытына, ол анкета заявкатын ыыттаххытына мин эһигини регистрациялыыбын уонна эһиэхэ личный WhatsApp-ка или личный туохутур кабинеккытыгар Инстаграме да эһиэхэ в директ суруйабын, ID, пароль уонна ссылка ыытабын, хайдах кабинекка киирэр туһунан. Чэ, барыгытыгар махтал, кыттыыны ылбыккытыгар. Өссө да прямой эфирдээхпит өйүүн. Көрсүөххэ диэри.